Desde las profundidades del océano hasta las cimas de las montañas, la lucha por la supervivencia ha dado forma a un arsenal de armas naturales que desafían la imaginación. Hemos visto cómo la electricidad, el veneno, la fuerza bruta y la astucia se combinan para crear las herramientas de caza y defensa más efectivas del reino animal. La naturaleza no necesita ciencia ficción. Sus armas ya están aquí. ¿Cuál fue tu favorita? ¿Cuál jamás enfrentarías? Déjalo en los comentarios. Y no olvides suscribirte para más viajes al corazón salvaje del planeta.